Oke guys, pagi ini saya mau sedikit modifikasi motor saya dan memasang knalpot R9 guys. Oke, ikuti terus videonya guys, lanjut. R9 guys baru datang, kita lihat dapat apa aja. Ini lancer ya, Yamaha R25 cc. Oke deh, kita tunggu pemasangannya dan guys, knalpotnya sudah terpasang di motornya. Ini R9. Oke, sekarang kita dengarkan suaranya guys. Sampai di sini videonya, jangan lupa like, share, and subscribe video saya selanjutnya. Oke, thank you, bye bye.